krakkar í... Það er gert það áður eða? Já. Já, fyrir Magnús. Ég hef búið að geta aðeins auðvitað núna, þannig að það er bara eitthvað færra. Já. Það er aðeins færri takkar. Já. Og þegar leikur er búið, þá getur bara eitt að bara byrja nýjan leik á, hreinsa allt út. Og síðan. Já. Frábært, það bara... Númerið á það er hérna eitthvað kemur upp á og bara þeir yfir. Það er einn. Ef að fara í einhvern ákveðið lit, veistu það? Veit hvað er gauðin sem var hérna? Ég veit bara að dómarinn kom. Nei. Þú bara myndir okkur dómarinn. Svo ákveða það bara saman. Hvað segir þið? Þau eru heppnir. Við komum á nýr beigir. Lítið heldur. Það. Hefur það allir verið? Það var lítið helst. Daginn! Afmælisbarnið mætt! Já.
Sonra Timur'un. Peki. Aya, seni koram. Hadi kuyruğa patlamadı.
Go.
Strákar, komdu á okkur, svona gerir þetta, já, hoppa!
Það sé þarna, það er allt annað samt til núna. Það er allt annað, sko.
Það er bara einhverjum að spjalla eitthvað hæg og eitthvað svona. Ekkert með mynda eitthvað grín.
Sigurvegarar í F-úrslitum eftir flokkarúrslitakeppni að sækja þetta sigur í gær, sækja þetta sigur í dag eru bestir og fá með næg til að taka við til hamingjudagur og mjög gott vestir og að svo sjá þið það
ner väskan. Apua vielä niistä on enemmän. Mä otan sun kyllä kun mitimalla.
Dürfen.
Vertu til. Já.
Ja, you can.
3.
Spila på mark!
Láta þennan bótt í burtu öttur! Losnaðu boltann núna þetta. Oh,
Mantap. Kasih dua. Kasih dah. Dua. Penting. Ayo. Ayo.
hej, hej! Kom ner så vanilj! Har du hinkat av Rosa?
Núna! Næsti! Já, svona! Núna!
Bra!
Älskar dig då, avfram!
Helst ekki að þetta fylgst tilbaka. Það skiptir ekki máli ef það stökkur ekki. Þá leikum við byrja og og þá bara þetta númer ef það er eitthvað við.
Come on!
Ég veit ekkert hvað ég er að gera en. Gera svona. Ég skil ekkert í þessu.
Meistarinn á vélinni. Ég veit bara ekkert alveg hvað ég er að gera. Það var samt eitthvað aðeins á, en ég kann ekkert að breyta það með mörk. Já, veist. Leikurinn er mjög greiða núna sem það líkur. Annars er ekki skráð stöðuna það er bara. Tommi, er Eyþór mættur? Já, ég ætla eftir að segja ég kemst ekki inn á skotið. Farðu inn á heimasíðuna, hýtta á blöðuna hérna. Og ég var með því síma. Bara svona, spjalla bara beint við þá. Þegar maður hafi verið vandræðum, þá held ég að þeir hafa alltaf leyst þessu.
spjalla bara við hérna og þeir geta breytt á einhverjum styttingu í það eða. Hvað er það? Hvað var að dæma? Hvað var að dæma? Núna? Tommi, Eyþór ekki mættur? Jú, ég sagði það, þú tók hérna, en getur þið bara klára? Já, komdu bara. Já, Beggi byrjar bara á skiptum við þig. Ávæg. Það er 50 mínútur í tóta, en Eyþór ekki mættur? Tommi hann heldur áfram. Og vantar Eyþór. Ég búið þetta línu á Facebook hérna, finna númerið hans og hringja. Hvað er heitt hérna? Skrifa heimilið hérna. Já, ég hefur þetta eitthvað eftir. Hvað þú yfir það? Þannig að það kemur hann að stilla með þetta. Eyþór að klikka í leikinn og svo þú getur komið í búin og til þrjú. Línu í 1,5 leik og dæmi. Já, Petti hann bara línunni þangað til. Geggjað.
Labba. Það og svo fyrir bara hérna inn heimilegu gestinir. Það ekki hérna. Og hvernig settur þú þarna logo? Það kemur svona okkar. Já. Bara þegar þú bara gestinir í það kemur logoið.
Eru nálægt þeim? Nálægt þeim? Góðir krakkar! Góð barátta! Fine. Ma. Più per il campo. En no front!
Nálægt þeim! Nálægt þeim! Koma þarna! Áfram með þetta! Koma nálægt þeim! Heyrðu þetta! Kontu bara. Áfram! Minn var ekki þannig. Minn var sakkur út. Það liggur maður. Áfram! Kom Biggi! Andri! Ná honum! Koma, sækja boltan! Tala saman! Alltaf voru að spila! Mæta, Garpur! Já! Ekki! Já! Áfram Grænir! Áfram Hölsugur! Farðu með hann bara. Það var ekki fyrir þeim. Og svo! Já, góður Jöfnveit! Þetta er hendi! Það er hendi! Grænir augun! Áfram! Áfram! Áfram Hölsugar! Flott!
Toma grande el control.
ekki stoppað? Raddakonur hér. Hver svo... Ég stoppaði. Já, ok. Já. Sjáum bara aðeins hvað gerist. Ó, þeir eru að fara síðan. Stelpunum alltaf slá sig og það er engin skátt. Það er bara aldrei að það er ekki að taka. Það er bara. Það er að vinna hana. Ég býði hana bara að taka þetta. Verður maður bara í... Getur þú sýnt henni hvernig að... Ég veit ekki hvað þú kunni þetta. Þú sýnir henni bara hvað þú annar skrifa á henni. Hvað eru leikinu núna? Þú setur það, hvernig það segir. Leikinu hérna á Hver er það þessar að... Takk upp lite av det. Ja. Det är som tacken. Ja.
Já. Okej. Bye.
skítur.
skal sækja eftir heifun. Ok.
Vitlaust.
Það var góða bolti, sko. Sterkur mot KF.
Nóa, 2019, fjórðungur Kjartan G. úrslit. Sigur eftir mörgursta leik, ákvæða byrjun og bara ekki framistæða ykkur. Það er fullkomnað. Og svo þurfum við núna. Þannig að halda þessu. Ég var að vera vald. Fyrst ykkur má bakkamyndir og svo ætla ég að taka inn og góða. Það vantar að horfa ekki til það er núna 3 grústaf þegar fyrst að hún hingað. Það er bara strákar á stefnu úti. Það er eitthvað. Ég var að gleyma því. Ég var líka bara helming að það er 6 mínútur. Ég var bara...
losa mig. Ég ætla að taka upp núna. Ég er á vakt. Ég getur ekki sótt að þér. En ég svona 30 mínútur eftir þig. Jú, ég bara... Eftir mig. Ok. Og... Ég vil sótt að þér maður. Bara þegar búin. Ok.
Koma strax! Kom in! Rángstað, dómari!
Já. Sem tvövíti víta sem
Hæ, ég viltu sækja mig auði. Þú tekur svona við þegar hún hringir, sko. Faðir minn. Pappa heiti líka þar í mörku. Heitir faðir minn? Nei, pappa heiti faðir. Og mamma heiti móðir. Mamma myndi mér. Það. Er pappin ekki svaraður? Ég hitti pappa hann og sagði að getur komið sækja. Ok. Það er þú veist 5 mínútur eftir eitthvað. Ok. Bye.
his name is Michael Brecker. I know all about that. I was just speaking. Do you understand what I'm saying right now? Yeah. What is that? I hate this thing. This thing's trash. What am I saying? See, I said. I just jumped into the What am I doing? Ja,